Boy Saga. Bye-bye! Bye-bye, Jayla! Bye-bye, Jayla! Bye-bye! Hindi ka masakay. Hindi ka lang. Bye! Kiss na sila, kiss na! Ay, awan sa makita na. Kagaling. Bye-bye. Bye-bye, Neng. Bye-bye. Bye-bye, Lolo. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Oh, kiss na, kiss na. Kiss na, kiss. Mwah. Mwah pa. Mwah. Kiss na, Mama Lulet. Kiss na, Mama Lulet. Kiss na. Bye-bye! Oh, kiss na kay Manang. Bala si Manang. See you, Manang. Thank you. Oh, Lula Jen pa. Lula ka na ganun. Mga lula na sila. Ano ka nabi sila mag-kiss ka bungaw? Oh, kiss na. Boy, boy! Kiss na, Mama. Boy, boy! Lula naman dito. Bye. Tita mo, di ba? Apa pa ko? Sige mo. Ready? Mir! Luto mo lang. Ay, wala mo eh. Tapos sa pagante. Ginpabalon ko to si Ilya kay ano Kim Pambang. Tumas lakot ka. Tamaan kita niya. Ano mo na? Sam! Pogi pa rin ah. Pogi ah. Pogi ah. Di gwapo ka. Pa! Pa! Ano naman? Suman pa sila kon. May ginapilit mo na. Yeah. Hindi pa na ako sa gani. Silawan sa. Salawan siya. Padaganan. Dagan. Mandita na lang oh. Karon lang makaapat ako man. Eyebrows. Eyebrows. Eyes. Eyes. Nose. Forehead. Lips. Ears. Sinong ka-chocobali? Sinong ka-chocobali? Naintindihan, lang doang. Yeah? Nose. Pwede sa gaa mag-isulay? Tawad ka? Ha? Eyes, nose, mouth, cheek. First a cheek, cheek. Nose. First nose. Nose. Boobs. Boobs. What's that? Puli ka na? Puli ka na? Yay! You're going home? Going home? Hindi ka makatlo.